Hnub no los nag loj heev na. Hnub no tsis paub xyov ua li cas, los nag loj tshaj plaws li na. Mus ua si los ces kuj tsis paub xyov vim li cas, mus mus los na has, los tsum nag thiab, tu siab kawg li os. Ua rau kuv ntub nag tag li thiab. Lub niag kaus los tib lub me cia me tuag, nws tsis txaus kuv ntoo li, mas xyov li lawm. Vim tias tam sim no ces lawv ib co nplej nyob pem no na, lawv ib co nplej lawv hlais tag ces los nag tuaj na, ces xyov li lauj. Tej yuav noj nplej kaus los tej yuav noj nplej dab tsi li na. Ho tim no ces tseem tshuav ib zes liaj tsis tau hlais thiab na, ho cov no ces lawv twb hlais ntaus tag tau tsheej pawg quav nyab li qhov nej pom ntawm no thiab. Vim tias ho peb cov ces peb hlais tag lawm na. Saum no ces lawv tias peb lub roob puag xoob no na yom. Ho tim no lawv tias yog peb tus dej tsaws tsua tab sis mas nws tsis, ib yam li nws pos pos huab thiab los nag tsis pom zoo na. Ces mus ua si los thiab xwb ces kuv lam los thaij me ntsis rau peb tau saib ua si xwb na yom. Ob, tim no peb lub roob tshuaj tab sis mas nws pos huab thiab los nag loj heev ces nws tsis pom zoo na. Peb lub zos ces nyob pem no na. Nyob pem no ces ob lub niag kaus no txhob cia xau tus nag li thiab lauj. Tam no ces los nag hlob heev li na. Tam no ces npaj mus tsev xwb na. Muaj kooj kawg thiab. Xav tuaj txhom kooj mus noj tiam sis mas los nag heev ces ntshe txhom tsis laib no yom. Yog yuav kom txhom laib ces nqa vwj tsam tuaj tav xwb na. No na, kooj mas rhiav puag pem rau tej no xwb na. Ya mas ya coob li coob tab sis mas laj kis thiab ces yus kuj tsis muaj peev xwm tuaj ntes, coj mus kib noj thiab kuj nqhis kawg thiab, tab sis mas tsis muaj peev xwm ces na, kooj na. Tshiab no ces peb mus no na. Tshuav zes liaj nplaum no na yom, nws kuj zoo kawg li thiab, tab sis mas lawv muab ua loj loj ces xyoo no nws qhov pem no tsis zoo lawm na. Qhov no, qhov no nws thaum chiv thawj lawv tsis tau ua loj loj mas nws kuj zoo thiab, tab sis mas nim no ces lawv muab khawb loj loj ces nws tsis zoo lawm ne. Pob kws ces cov no yog pob kws tsauj no yom. Ces thaum peb ua, peb muab pob kws tshiab tag los ces peb ua na, ces nim no nws twb txhawv txhawv lawm na yom. Ho ntawm no ces yog kua txob na, kua txob lawv ua coj mus muag Suav na yom. Yus lub xov tooj xwb ces pom tsis zoo thiab na yom. Mus deb deb lawm ces pom daj daj lawm na yom. Saib no pob kws tsauj twb txhawv txhawv na. Tam no los nag loj heev, yuav mus tsev na. Lub tsev ces yog lub zes no muaj xyoob ntoo, muaj ntoo ntau ntau thaiv na yom. Ces kuj tsis pom thiab tab sis mas ntawm no yog peb cov liaj na. Ho ob xyoos nram ntej ces nws tsis tau muaj diam tuaj tab sis mas xyoo no ces nws muaj lawm na. Xyoo nram ntej mas muaj diam dej xwb ces los nag los yuav tau tiv nag mus kho li na yom. Xyoo no ces nws, xyoo no ces lawv kuj ua tuaj tshab lawm thiab, ces kuj tau tau zoo me ntsis thaum ntej. Thaum ntej ces nws deb deb li na, rau puag tim hav zoov no na yom. Ces peb ua tim no xwb na. Cov liaj tab tom, cov liaj uas muab luaj tag no ces yuav ua coj cog pob kws na. Ho ib lub ntxa nyob ntawm no tab sis mas tsis paub xyov yog ntxa Hmoob los yog ntxa co li na yom. Nws nyob tau kho siab kawg thiab. Ho nram no ces muaj ib tug me nyuam tab tom tuaj saib twm na, ub tsis yog me nyuam, neeg laus. Yuav mus txog tsev na. Ho cov dub dub tom no, cov xws li nej pom ntawm no ces nws cov quav nyab muab hlawv tag na. Ces kuv niam kuj tias kom txhob muab hlawv mus yuav tsev no tab sis mas tsam los nag tuaj thiab ces kuj muab hlawv ua ntej lawm. Tam sim no tsis tau tsev mas kuv niam cem kuv tshaj plaws li. Saib mas, ntsib nej li no lawm xwb na. Ua tsaug.